Nanti selesai pun ini kok menyanyikan lagu Indonesia Raya. Buatan para hadirin wa hadirat rahimakumullah, kasumada akan cumenang. Hadirin dimohon untuk berdiri. Hadirin pasukan terhadap hadirin dimohon duduk kembali. Para lagi hormatan salah pun ini menikah sajian saking Fatayat Ridwan Bapak Pimpinan Bunda Hanifah Yarul Watan Salawat Nadia Lanti bin Kulu kesemogaan.